Io, in my life, in my whole 29 years in this earth, sa qai raica vakadua me tali vaqo na pai, au vaqo, Lord. Ia ni bula tale mai turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni na lalai o ni dau taleitaka tiko na Wailei, na porokaramu na Sureti se Maqa, au rogoca tiko ga ni sa mai qaqa o Asenaca i Qauia. Sa na vakarau daru curu i loma oqo ena vuku ni kena caka na topping se na edge ni pai. Au rogoca ga ni ouch mama vei au na topping ni pai oqo e Qauia. Come in. Bula vinaka Asenaca. Oqo na marama sa mai qaqa ena vuku ni toga ya. The topping of the pie. E ouch pie, ouch topping. Keirau sa na raica sara mada oqo na ingredients nei Asenaca. Ko na ingredients oqo, ni ko na tovolea na pai oqo e crunchy. Iko na vakayagataka tiko na falawa. Io. Kei na vakatubu, e? Right, falawa vakatubu qo. Qo rau sa mix tiko qo na falawa kei na vakatubu. Falawa vakatubu qo, raica. Sa rau mix tiko qo na bata kei na suka. Bata suka, raica, me mix taki vinaka sara. Ia. Qo na me loka, me na qai voro i loma, e? Ia. Ke bale ni ko sa mix taka oti qo vata kei qo, ni ko sa qai voroka na yaloka. Man, raica na yaloka ni Qauia. O nanuma tale na yaloka ni dinosaur tiko lo. E vei kemuni turaga kei na marama, raica, mo borea vinaka na nomu disi ni va e ke warai. Iko na veiganita tale na mataiva mo. Tolu na kena yaloka, voroka vinaka, raica, wakia vinaka, walia vinaka ya na suka vata kei na bata, vata kei tolu na yaloka. Raica na kena irairai sa na vaya. Oh, au sa raica tu mada ga qo, sa vei kerea Asenaca. Asenaca, stop, mo sa gunuva mada qori. Sa kamikamica vata. Ke bale ni ko blend taka vata na bata, ni ko blend taka vata na sugar, ni ko biuta ni vaqo na dela ni topping. Vaka ga era dau sese na marama ni ra dau meke vaqo. Ia. Ouch mama. Raica, iko mix taka vinaka sara ga. Au sa kerea na marama qo. Kevaka me oti qo mo sa lai job dua na vale ni madrai. Sa vale ni caka keke ni birthday. Take your time, kua ni rush it. Na FMF flour qo mix vata tiko na vakatubu. Sa qai taura. Mirika vakalailai, vaka na mirikali. Mirikali, mirikali masima. Raica na kena totoka na kena irairai. Iko mo na saga me na vakarau vinaka na falawa. Mo kua sara ni levu se lailai, mo kua sara ni mamaca, mo kua sara ni soso, me vaka sa tukuna i loma. Me moist ga, me moist. Na gauna iko sa na mix taka kina me sa set vinaka, sa donu yalomu, ni sa vaqo yalomu, that's right. Sa qai biuta i loma. Iko sa na biuta i loma, mo nanuma mo na shape taka vinaka. Me qai raica vaqo era na marama, na turaga, na cauravou, na goneyalewa. That's really a pie. Adjust taka vinaka. Baleta me rawa ni pack vinaka e loma ni disi. O mada ga o vakaraica tiko qo me sa kua tale qai va, me sa vaga vaqo, ko ni kania qai boroboro vaqo. Shape taka vinaka, shape. Na gauna iko sa set kina na nomu pai, wale sa vola set kece kina kan kon kon. Ni sa na set kina na nomu pai, sa na qai slice taki kina qori na banana. Sa na qai talia e delana. Ko na kena keirau sa cakava tiko qo, rogoca mada. Sa na qai sova vei koya. Ko na kena sa vakarau toqo, sosoko vinaka. Oya ko na lologa ni niu mai Lau. Niu qo rogoca ni kau sara mai Lau. Sa na qai me biu ra na China kena lolo, sa na qai tali cake. China mai Ra, a raica. Na China ni Ra qori ni sa na sovani kina na niu ni Lau qo. Sa koya ga ya. Sa na mix kina o Ra Lau, sa na rau. Sa qai sova nomu lolo, raica na kena sosoko. Lolo ni Lau, China ni Ra, falawa ni FMM. Raica na kena rai vinaka, sa ga me luvu sara ga na tiaina. Oi, a yawa sara kina cakacaka qo. Raica qo e buli tale vaka na roti. Ia na ka e dau maka kina na falawa qo na FMF, ke o mani cakava me pai se cakava me roti, koya cava? Naba dua tu ga o FMF. Raica, sa voleka sara ga me sa buli vinaka. Kila me vaka ga ni ko cakava e dua na lawalawa, na bai beka ni toa, na bai beka ni lalaga ni vale, se bai beka ni pots vaka i, sa vosa vakaLau i. Ouch pie, ouch topping. A ready tu qo na pie, raica na kena totoka igaiga re, na kena vakadavori vinaka. Kila ko na base ga ya, ko e bulia tale vaka na roti, sa qai biuta koya me vaka na lawalawa. Na gauna iko biuta kina vaya, e block taka na kena bubble mai na lolo. Vata kei na kena vakaucu mai na China ni Ra, sa na block taka toka yani na falawa ni FMF. Okay, raica na gauna qo oti qo sa na qai biuta na loma ni ovani. O iko sa na qai ka ga o cakava, irova, biuta yani. Irova, biuta yani. Na gauna iko sa raica ni brown kina mo sa kila yalomu. Sa buta na pie qori. Koto mai tuba, gunititaka. Me qai out mai vaqo. The result is coming soon. Qai vakaraica na kena outcome. Waraka vakalailai. Wait there. Wait. Sa na vakarau dre mada mai tuba, sa na vakaevei na irairai ni disi vata kei na rairai ni vai qo. First you open it. Man! Hai, taciqu, sa veisau na kena rairai. Se biu loma se oval na disi, Na ka e daumaka kina ni sa blend kece ko na niu ni Lau, jaina ni Ra vata kei na flour ni FMF, sa lai box tale na disi. E na kena daumaka vaka extra tale, sa lai vaka e nice sara. Au sa na mai tovolea qo na pae. Ia, au na kerei keda meda bobo mada. Vakarau, sa na vakarau kania na pae qo. Au sureti iko mo qai mai. Kevaka vodo waqavuka mai, se vodo basi mai, se basikeli mai, se dua na lori ni yani vakatatalo. Kerei iko mo gole mai Qauia, daru mai tovolea vata na pae ena mataka edaidai. Me yacova na gauna eda na veiraici tale kina ena vuku ni Sureti se Maqa na FMF. Moce.